E whaafelo atu fo i le tapua inga so tātou atunu. Mai lava fo i le au whainga luenga pa ia le atua o lo whanau manu e le ngata i Samoa nei ia a o atunu i whafu. Ia a me se fo ia le tapua inga leo malo malo mal masiofo sui tōwhia. Tapua inga fo ia le fionga ta mai ta i pāle mia. Ia sui pāle mia mal mamalo le kapeneta. Ta tolu le whainga malo Samoa. Ia fonga fitalai ma sui mamalo le fono whaitu la fono Samoa. Ia whapea fo i whamsino sili. Ma senga o whamsinonga. Ia le lo Samoa i ona tūlanga whaalupe. A mata mai le mata saua se ia pa ia le ala taua. O le pa ia lava lei a inga ma la tau tama o tama fo i ma a inga. Lusonga tu mua mapule. E nofo ai tu au. A inga le taima le pa o fonti le whangalo ina fo ile. Tapua inga na yo tātou uso i le motu sae. Sua whaasuanga ia, whaatui. Au wa to ma le pa ia le whalang fulu. Su whasunga li kovana ma le whainga malo Amerika Samoa wau. E uso lava tama. Ia a o le lo so tātou watunu. Lala foi papa au i tu e fia lalang. Tama whanau fo sa Samoa lo ta seu sol. Ia wa lava le sa ilinga malo. Mose manuio Samoa ma le vi ingo le tua. Malo le soifua malo fo folau. Lo fo fato to tātou ye ne masina lona suma taso tātou whainga malanga vi ia le tua. Manatu ai le yo osa u whaamatalanga i le tātou au to Samoa. Tu sai fo fafsi. E au fo yo na o whailo fo i le tūlanga ese fo o lo yeile nei vai aso. Inisio au ta alo se tātou watunu. Le wa mata mea le tātou taito fitu. Sunga ya muri angam tau sāma tu wala ma tātou taito fitu. Le wa wha oso le le tātou taito fitu. I le pō ana pō. Le wa malolo ni usila. Nā nei le ta alo le tātou manu Samoa i le malanga ta amilo fo i olo malanga i Europa. Ia ele ngata fo i lea. Ele whatauanga vale i nisi fo o tātou au ta alo pe o tātou au basketball fo. Le olo mori mawina. Ia olo ta alo fo i male au ta hiti. Sa ili e fo i nisi tūlanga wa fo i le ranking fo i le tātou au basketball. I le tūlanga whaalanga mai al basketball langi tātou au si. O nisi fo i o along whanau lo tau sinyo ta alongo whai pelenga. MMA. Tele lava o ta alongo lo tau sinyo. I along tama whanau pe fo football. Ia o lo tele lava fo i tātou tam whanau. Ia manisi o ta alonga nei mewa le mpaiona ta ua. Ia o lo sila fia le atua. Le tau sinyo fo i marasa ili ngā mālo. Asio tātou watunu i along whanau. Ia tusa marfa sili le i tātou au atua Samoa. Ia peia ona whailoa atu fo i taimu whanau. O mahea ia lea vaenga. O mahea lea mouta. Mahea fo i lea motai. Ia au te manatu fo. E ui lava fo i le i tau le whaamoe moe nisio vaenga o tamusanga li polo langi lo iai. Ia taitonu la fo ta alonga le matonga. Ia leo sta alonga whaingofi. Mpai whao no ufa matala ina o le toi aso nei nei mua. Wai umalo le artu langa i ta alonga le. Ia fo ila ia le pea whapea e le manuia o le ngangana lo ia alom whanau e me se fo tatou pulenga. E leo whaingofi e le avenga. O lo tau avi. E moni lava fo i o lewa o mai lesi la asanga. Ia peita iane. Ia o lo whainga tā lava fo i alom whanau tapua inga asio tātou atunu. Wa leo moni mawina. E le ngata i Samoa nei. Ia o atunu i whafo le lango sua fo ia. Ale pa ia male mamalu so tātou atunu i Samoa lo o lala i so se vaenga o lalang. Ia o lo fa pena lava o moli o lato lo whaanga male lato tapua inga male nofo talo fo. Ia il tau mawhainga fo i al tātou au. Ia ele ngata i lea. Ia o nisi o tātou au peono tātou o tātou taito fitu. Ma tātou manu Samoa. Ia ma nisi lava fo i tātou au peono whai atu ai. Ia o lo o sa ili maloa wale ngō Samoa wa so tātou wai atunu. Ia sta mai atunu u lava se ase ai loa. E lalo langi ia au a vea nei ta alonga. Ia ma mea wa te lea i fo i whalau loa ina so tātou atunu. Ia au ngā fo i mo. Ngā fo i e malanga mai asiasi mai. Ia ma whai loa i fo i le ngō so tātou atunu e pele. Ia i tātou. E le o i se suinga tele o tātou au me tātou au. Le sa tātou ta alo i mwharani. E fo inisio whasalau ngā inisio o media fo i sa whasalau mai inisio sui fou e to tono tātou au e se. Pe o le uso le ia John Asiata. Le fo i sa tele i fo inisio whaitionga fo i a misio inisio fo manatu fo i o tātou nu.
o le uso ia John Asiata ma to tele lava fo i alom whanau sa whapenanta alom molto Samoa. Kai li leu wai mista lo papa mai la tau lo lalam papa au i engelani. I fo iso ia matangi o la tau ia sa o ifo fe so soani fo imtutu ifo la tau tau au. E le opposing session po le to le ninga tatu au. Ia e pe avisi ai la ie e nisi fo i o lau whaasara lau whapea ua sui ia tasi lava le sui nga mulmuli lena avatu o tama le o kona li le mwelu. Ia le lai leo mai loa po langa la fo i lau to kilia mai lingi sao le sa on report i talonga taluai. No talonga fo i matulenga me se o fai hao la lo kilia lingi sao o lingi le tuanga vale e tu se le vale. Ma cheiden su ale tau tau. Ai leo ia ila se sui nga tele le tatou au. O le manatu lava ia e le ai fo e ase nganga e wha amawalunga fo e le leile au tonga. Sila fo i le au tonga ia o to tele la fo laina i lumo tangata fo i sata Alul Origin ia Australia. Kau fusi fo i le sila wai tono le lato au. Ia wha pena fo le lato backline. Ia ai ua whaingata fo le tato au. Whaingata fo le tūlanga tapenanga tato au peona o whaia. Ia le o whaingofie fo le tato au ia le ia tapua inga sio tato atunu. Maua fo i tala lea fo ua malanga fo i le fionga i le sui pale mia. Fontanga fo i le atu Europa ma whawhitai pia whapea maua le avanoa pe ona fe tūna e fo ima fe matatal noa e fo ia e maua se avanoa e awai atu wai e a malosi fo i alum whanau ia e me se fo i tapo inga fo i se tato au ta alunga lea ma tonga. O le tauto ma natu le lua fe se fulu le sa tato ta aloi ma tonga le tato ma loa ia tonga. Toa tato to ta alola ia ma tonga lua fe se fulu tolu le amatanga o Pacific Chest. Le na mato malolo i tatou ia alu lola ia le pola langi anga fanga solo mai lola ia le lua fe sul fa lua fe sul lima lua sul ono ma lua fe sul fitu sa tatou malo uma i tatou talonga le Pacific Chest matonga to ato malo atonga ia tatou le World Cup lua fe sul fitu ia ma talonga le fai le lua fe sul malvatu wa lua sul maleiva na me ia le tonga ile si tu lai o la to ma Australia ma New Zealand ia le la wa le la fatu ato e maua tato wa no tato to ta aloi matonga mai o se ava no fo i fa auro fo ia fo faion le ngal me ho ile mai tawina ia o amata fo ana avatu e ni usila ta longa le tato matonga sa amata tonga sa mo ai pe wa amata la vona mo wa tu langa le ia ai ro nga lue fo ia pulenga fo ia me se fo i tonga tu sila fo o tato naming right sponsor le Pacific Cast o la tau fo ila le naming right sponsor fo ia tonga ono le on nau ta ingana i ma faento lock in tato fiction ma tonga ile numana ia me se la le tau sang fo ma ni tau sang i fai fon fatu pula ia pe le fa sofia pe o alom fa nau o se tato atunu e ta alom tato au o almela ia fa pe tau le fo inta alonga e fai ia o mo fo le va no fai onta alom fa nau ia Australia ia ma New Zealand pe ona ia tele foi al fontanga le sa fanga solo in Newcastle le amatanga o le pola langa ia tele lava fo ina na le lifa la fo ita ia manatu fo i atu nu ia ile tulanga eligibility ona pe o sisi la fo ima triptilo i tulanga le wa ia se pese e ta fa mata o fo i tulanga ia ai o le nganga le sa ave le mau sa mo lo fa suma fa ina i ma fai ona grow ma tupula ia fa tupula ia le al walu lumo ta longa le au mo ni mawina le leyo au tonga ma Pacifica ono tu langa le eligibility mo fayon ta alo ya alom fa na o Pacifica ia Samoa po tonga po Fiji po Papua ma Cook Island pa fa pele mo sa va no ta alo i fo i au ya Tier 1 ya New Zealand ma Australia ya le nganga le na fa tai tanga lo a fa pe mai ali ta tu ta longa ta tu te man malu tatu si ila ia o isi au ia tatu toe ui ai o ia Engelani tatu toe ui ai ia Engelani ili peafa pe manuia ia ai le o le se mafau i natu langa taimi nei na fo fonga ia tweet foi lava ta longa nei o le final i wa pe mo mawina fo ia tele la fo tangata le wa ranking ta longa le World Cup ono le rival foi le ya ta to matonga so mai tonga fo e masan ya e le uma ya o tatalo fo ia ona ye se sa fita uli fo i tupu fo i
parade o lo whapena ona whanga solo i le ngata i Australia o New Zealand wa le po foi mala e tūlanga sa i le lua fesu marfitu le sa tele foi ve singa ina ua susunu foi se tasi foi o o ama whana ua tonga ia le tanga vai fo tatu tunu ia a mata foi alta alonga nai wai kato le sa fai te le o le afianga nai ai foi tau pupuia fo sanga le mu fo tanga tala tele ia sa bun mawina fo ia le World Cup ma tangata palang ia le te le fo le sao fa Cristiano ma le pule fa matua na iai pe paualo ta longa na mata sauninga lotu i sila fo iai ese fo ia fa ingol fa tulanga na iai le fa ingol siva tauma sa bua sa tatala no lava fo itato leadership team temi Frank Pritchard ma kapteni fo atonga ia fa se me awana i vesia ia fa se me mai ile mai fa tasi ia ia aloma fa na wone ngata itonga msamoa ia wone i se me o le talonga ia e fa pela o mai langi pe a malolo pe a ta to sa ili malo la fa ia lo ia isi me si dia to taun ta mo fo ia ta to mai le tai mo le tai ia mo pela nganga tu mo pela nganga sa ili malo mo se vi ingole tua matu wa ile lei la vale tu langa le wa o le si fo i mele le na mai ta wina fo i ile lua fesu mal tolu na mai eta talonga mfarani ta to travel mai Perpignan anga i Warrington ai le lo mana ita tu salong mafiti o me fela na le sa tam fai fo ia ta longa ia le wo move le tato base mai Doncaster Manchester e la talata fo i Warrington me le fa pe ta fai ta longa ia tau fai ti ale le fewa i fo ile wa ngai tele la vale afianga fo ia ile malosi fo i pe a oval fewa i lungo pasima ma mau ia pe la fo se me e la talata ia fewa inga ia o tunu lai o ta lu tu la pe ia la talata ia arm to mau ia pe le nganga na ia talo lava ia lo ta po inga sa mo ili ngalo ia i dau tam fa nau ia le ta po inga so ta to tunu au fe ta talo ia nei ia se me tupu malolo so ta to au ia ona fa ngalo mai la ia le pe upul pese ia e talo lava ia pe tonu lava e au le lim ta to lava talo foi tonga talo uma lava au ia e ta to fa mo ma talo ia mau le malosi ia lo fa nau ia me se foi fa ia onga mal pule ia me se foi loto matala em fa ia no fa tino ina fa mo ia mau e pese vi ingole li ia ole tala le mo tato au mo li atu ia mo ngalo fa tato watu nu isa mo nei ato fai ia tala foi le masanion fai coach foi le Vince Lombardi i talonga le winning is not everything, it is the only thing. All the best ia manuia ia le tau talonga ia manuia foi lau tapo inga Samoa e matu atu le tu ia tau la foi tu langa la ia e tatou fia ma tatou oli pe i le au noa ia malo nganga fa alo fa stai ia o le pese nei mo le toia mo ngalofa ia mo au lava sa mo lo fa pe na tau sinio fa langa mai la lang la kapis tato fitu tatou au sfuma lima man sa mo ia tatou au to sa mo ia me se foi au basketball au si au fusu so sta longo tau sinio ai ia ile anga le yo le ia to mo loto matala fa tino inai ia faiva matute to fe o to le tua ia mo wai so na vi inga ia pese ma sanya le sunga ia Felice Micaele o longo tino matangi le tala ua ave mai nei tamafana asa mua ua fai mo sei lau talo wa mali e o lo sa ilima lo wai lo ai Samoa i o mau o si o tatunu e leilo ai le fafanua a o la uta alo se wai
ilo ai taua ya loi faanga tama ai lenga lo ilo angang le tapua inga olo otu ia tune buli papanga ua patili mamata oto atu sitoe a ina a ole tina ua tutulu ae ua le pisang ia poli uli lo tino ae mala mala mau mata tama Samoa e ia fate toto alang ua whainga taia ita Samoa ea moa e lau tapua ing nei o umalolo e whaangalo mai a itang avanei a le tanga vai olo o la whaavai ai ei o la paulo o ai se whaasanga tau mai ia loia oe o whaiva tauina ia e malo o te tapua i ei o le whaiva o le whe e pō ale ia oe leanga o oe o le matua whai tama e maluai ita i mea nei o whaanga tama io e ua patili mamata o toa doe a ina a ole tina ua tutulu ai ua le pisang ia poli uli lo tino ai mala mala mau mata tama Samoa se ia tafe toto ala tama Samoa se ia tafe toto hey hey ho